Akademia Simili hala'o kompetisaun programasaun Codefest tinan 2025, nu'udar esforsu atu hakiak estudante sira-nia talentu programasaun husi idade ki'ik, no enkoraja kriatividade no inovasaun iha área teknolojia. Atividade ne'e realiza iha edifísiu Similia Marconi, sábadu loron 20 fulan Dezembru tinan 2025. Diretora Ezekutiva Similia, Ana Paula da Costa Xavier, afirma, kompetisaun ne'e ho objetivu atu fornese plataforma ida ba estudante sira, hodi kria plataforma oioin ne'ebé bele hamosu ideia kriativu no dezenvolve sira-nia talentu iha buka solusaun ba problema oioin ne'ebé mundu hasoru ohin loron. Ba ida ohin loron ninian ne'e, ami foti kategoria, tema tolu. Primeiru ne'e kona-ba life below the water, ka below the sea. No segundu ne'e kona-ba saida, water and sanitation. No terseiru ne'e kona-ba saida, food, health and well-being. Ne'ebé husi kategoria tolu ne'e, ami fó ba estudante sira, no sira bele haree kategoria ida ne'ebé mak sira hakarak atu partisipa ba, no sira kria programasaun ne'ebé mak bazeia ba kategoria ne'ebé mak sira hili, ka tema ne'ebé mak sira hili, no sira bele mai ho ideia kriativu sira ne'ebé mak iha. Ne'ebé balun ohin sira ko'alia kona-ba dezenvolve website, halo be malaria checker, halo kona-ba water be checker, no ida ba balun ne'e, karik sira hakarak kria hanesan game, ne'ebé mak hanesan ohin ita haree. Abreu André Boavida, nu'udar júri iha kompetisaun, no dosente husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, avalia katak estudante sira iha poténsia boot atu dezenvolve liu husi formasaun programasaun. Sira forma ona ba ita-nia alin sira liuliu ba iha kodifikasaun. Ba futuru nafatin kontinua ida-ne'e, la'o nafatin atu nune'e bele forma ita-nia alin sira ba oin, sira tenke badinas nafatin, buka adapta nafatin teknolojia foun sira-ne'e, ne'ebé maka agora daudaun ita adapta liuliu ba iha intelijénsia artifisiál. Daudaun ne'e, Akademia Simili iha estudante kuaze 70 ho idade husi tinan 6 ba leten. Iha futuru, Simili mós sei loke formasaun ba área estudu sira, hanesan matemátika no robótika.